Наркоманийы ныхмӕ мадзӕлттӕ чи ххӕст кӕны, уыцы ӕхсӕнадон организациты уӕнгтимӕ Битарты Вячеславы разамындӕй арӕзт ӕрцыд ӕмбырд. Ацы фарстамӕ сӕрмагонд дарынц сӕ цӕст. Цӕгат Ирыстоны кусы къӕпхӕнгай системӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх кӕнынц рынчынты. Куыд ӕххуыс кӕнынц ахӕм адӕмы къордтӕн, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Мамиаты Аслан аст азы наркотиктыл ахуыр уыд. Цалдӕр азы размӕ бахауд реабилитацион центрмӕ ӕмӕ дзы ныллӕууынмӕ сразы ис. Зын у? О. Фӕлӕ цӕрӕгойты кӕй уарзы, уый йын тынг ӕххуыс у. Ныридӕгӕн у фермӕйы хистӕр. У наркоманов 90, я думаю, процентов. Мӕнмӕ гӕсгӕ наркотиктыл ахуыр адӕмӕн сӕ 90% куыстӕй тӕрсынц. Ахӕм адӕм никуы куыстой. Ам сын вӕййы фыццаг къӕпхӕн, хизынц фысты, хӕрын сын кӕнынц. Адӕм хъӕууонхӕдзарадон куыстыл фӕцахуыр вӕййынц. Ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуын райдайы. Хӕххон Санибайы хи хӕдзарад реабилитацион центртӕй иу у. Йӕ фӕзуат 60 квадратон метры. Ам наркотиктыл ахуыр чи уыд, уыдон цӕуынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты ӕртыккаг къӕпхӕн. Ацы фӕзуаты ис цыхтгӕнӕн бынат, дыргъдон, дарынц дзы стурвос. Фӕнд ма дзы кӕнынц спортивон фӕз саразын ӕмӕ хӕрӕндоны фӕзуат фестырдӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ахӕм рынчынты дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх кӕнынц. Фыццаг реабилитаци ацӕуынц Холсты, уый фӕстӕ та ардӕм, Хохы Санибамӕ. Ахӕм рынчынтӕм хъӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Ӕхсӕнадӕй кӕй ахицӕн вӕййынц, уый дӕр ӕнцон нӕу. Адӕймаг вӕййы лӕмӕгъ, ӕнӕдзурӕг. Уый тыххӕй та мах сӕйраг нысан у алы къӕпхӕныл дӕр сӕрмагондӕй бакусын. Абон республикон наркодиспансеры хыгъды ис 3100 адӕймаджы. Бӕрӕг у, ацы фарстайыл нӕ республикӕйы бакусын кӕй хъӕуы, уый. Фарон наркотикты ныхмӕ мадзӕлттыл нӕ республикӕйӕн радих кодтой 15 милуан. Ацы фарста куыд лыггонд цӕуы, уымӕ йӕ цӕст дары нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Ууыл дзырдта радон наркотиктимӕ тох кӕныны къамисы ӕмбырды. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Фӕндыди мӕ уыдонмӕ байхъусын, цӕмӕй къамисы куыст фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕмӕ алчидӕр сӕ загъта сӕ хъуыдытӕ, радзырдтой, цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ уыцы тох, йӕ уыцы взӕр низимӕ хуыздӕр цӕуа, уый. Хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис, Хохы Санибайы хи хӕдзарад арӕзт ӕрцыд регионалон бюджеты фӕрӕзтӕй. Фӕнд кӕнынц райсын федералон ӕххуыс. Уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ куыстуат фестырдӕр кӕнын ӕмӕ фылдӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Семӕ кусынмӕ та дохтыртӕ сты цӕттӕ, ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц. Пелиты Сабина, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.